Do ngomong-ngomongang mamitra. Adi kéto, jani pun nak kéweh ngaranang mamitra, yén pidan nak ketara nang mamitra. Adi kéto orang ci, beburon liu. Eh, bungut kebo maksudnya? Yé alarm di Bali apa? Apa? Beburon. Yén ada nak mati apa ngetarang sing malu? Apa? Manuk déwata. Woi, apa manuk déwata tu? Kedis cendrawasih. Ada bisi guak. Guak ngetarang sing malu. Dia yang selalu ada guak munyi wak, wak, wak. Ada nak mati tu. Oh, tu ciri nak mati tu. Oh, kalau cerita dulu rumah tangga, wak, wak, wak sing jumah ya repot. Oh, bener, guak tu ada ngetarang nak mati. Ngetarang nak mati, makanya yén pidan ada nak mamitra ni selingkuh nyolong semara, ngetarang apa? Apa? Ada bisa tak, tak. Nah, siapa? Sing cocok berarti ini. Oh, sing cocok, sing cocok ngalih gaé, jelema itu sing cocok. Asal mencelep di kamar ngalih penginapan apa ngetarang? Apa? Oke. Kéngkén munyi oke. Nengok toko ni berdua sambil nyelendet nak muka celana, bedet-bedet. Bedet-bedet-bedet. Bangpo. Bangpo. Pinpo. Po. Sing bang-bang kan di pragat, kayaknya pesu uling di kamar apa ngetarang? Apa? Dongkang atau katak. Kéngkén munyi né? Memunyi ya metakon bang kuda man tapi bahasa katak. Kéngkén. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Iya nak beburon zaman pidan. Pesu uling di kamar ada ngetarang. Apa? Siap ngetarang. Kéngkén. Dija ada munyin siap gitu. Cara dia munyin siap, kéngkén gitu munyin siap.